أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاهدا من الأمة أبي جماعة إرن وقتي وديلي إرن الزما إن الكيكي بير مرتهن جير منتيو من تكتكيو إرو تارين شرماني جمعية من الأباريو إرفوي musamman an ta jam'iyya mana alfayo kurfati mai fuga na kokar kan woko kokar na jam'iyya mana al'umma yana jam'iyya di mawaji na boro na war kayan hunkugur hangani jam'iyya di ka'ida ci nazari il programme yo kari te war kayo diran naryo na programme di ilgo ko kuna bay fadi fo il keseyo baraman mani il fo matuno kuna bay fadi ga yawa mana al'umma ko karkano go ko ga ta jam'iyya diro kuna il kai masu faran abara wannan rugo ko mare ilman alfa ashabul karim fa fanase innar pe ko koy beyi amal fano nasara ka kacina kakuna zarbano kakuna alfagun insha Allah zane ka kai mo jine irbakan na haifoi ka idwa alfa mana taimako ka irke jukuna warkayo mbar haika na cedi tutu iri mare sai irpe mal khairi bana haikan kai malfa wa banna dabo irpe man banne dabuya shina ribar sisibi irpe kai ko koy beyi an kai banna a barba da jami'an al'umma meho bar haika agoko ba madakite ilmane meho mana maraniyo karcin kuga te zazuku wangara kuna o paraman maniyo ri kamna baka gabe ka kuna al'umma gono an sunari mongo hayyuka irdomati yo tew irpe makai banna sai jama'i hidaman al'umma noka no cinte mako zan yete na warkan na tabakate to wakati bara haika to irpe manar kurma hin ka haifo zan yete ka jinar bongose na akwi ci me firma ka abara cinka siryanni ko kun na fara banni irgo ko no ce ko no hangani cina libongo iri na me hode na cinni fasidi hangu fo na wakati ce na fo o iri mama cha hatta ase zama malakal yeti nindi kwene ga irpe mal hayri bana baraba na zaji banda kuna jibiyo nyungu kuna nu baje draw ka ilman alfayi te ka wuro para banni ka pe ku tuba ne alfayi draw fu ino ka idkan ka ba jam'iyya ma dobu ku ga te kasiman na labari ka duwa ne kan draw te in cibe ka lalle buru bar sisibi den ci draw yo te ka wuro nun fo ndiya ka kiroma insinna silamatere labari di alfayu haifuna ka hima ilman zakan cirba waga tilasi akalli handu hinka hinza kunani irin hinka haifui kuma madraza mai yete lada ka guna kuna irfe kibi tikiyaga a zakabin iryuka irbaci haikan na tinyawaza ciye kuna halin madraza gulfa zama ya karkin ka wannan te haikan wi bisa fatta zo hinka na bana to ase jama'a haifuna ka a hima irin ci da irin irkuna fuyo maci haika na lakari yiti babar gure fono in hin ka fatto zo hin kan na haifoni no da rika ba madro gure madro di siryani namma kawro ganweri kuna ka kwe boro tubani kabina ka ci ban se innar kwe kwe be mari hinani be zage au irbo dandanno mo dro zami yace ko wuro na gani gani yo ka kwe ko be yo te irkwe mari hinani alfaci be ka din cin dro zame yace garoyo na hayo ka gona na kuriyo ji satu se idiya ka haifono ka sai yaji tal umma ga kan bayani ka dro ino ka ake bori amma haika daroji bukata na ya cin kan gani dro zame yace a sai jama'a onula kare yiti dro fo zame ta kai mu wuro fara banni ko buru tubani irpe bi marihinani ka kunne jam'iyyan mojin irgo ko jam'iyyar mana umma kurfati me fofo na ko karka ba me go ku ga ta jam'iyyar dro kuna ir sabuno se ir kai mal hairi tutuma bana ka kai na jamu iyo na takatake mojin yo bana kuna au irin kijibi yahi zana daidai na dai ka irin huntiken na te makuce jiyo irin alfa fa na sai ni kuna dirka na to za su basilitani to ngano wari kamna da ya haifu ka jam'iyye di bar haika idwani irin haniya ka kwejiya abokakari na radon seni. Ka a bara ana noruka irba bana ceji kakana. To dirpe kibi bari tamadi de hay kayo agunur kamyo na zama cini kamme iri hin kabar haika ikpediyan na abukadi. To na zama yano iri kamna irin bar haikayo idduwa na yau jibriya hin zawo binni irma cece zama sai insha Allah. Iri za'i tari irkwe tamfa mano Hajji Ahmad abunu cogo fo karga cekoki Darul Qur'an ana 50 iruno alfafa fana mana taimakuna irkwe malhiri bana Hajji Ahmad sai abarbanna iri za'i tari ne irwe mafoyo ngonnan group fokati group di mano ofti group fi sabilillahi. Itali Milano kumuno ngono mene warka ana jam'iyya mana alamar tani ga gano Hajiya Sakina irkwe malhiri banari we mo sai ne ba wana 80 euro no, amma curu 80 euro wannan nono irko ka ko ya ƙarfe na tan ya ta kasi na lafiya di te baku kan tana irkwe malhiri tutuma banan sai abarban na irme destinataire Maliki Ture ana 20 euro no alfafa fana taimako irkwe malhiri bana Maliki Ture sai za Almai Basira yau ana 30 euro no fafana mana taimako irkwe malhiri tutuma bana sai za Holland irwe mafabar haika na 25 euro no atika man da sai irgurwe madi mainika noddi torga amobara alfafa fana mana taimako na irkwe malhiri bana na atika man da ni na fuka ne ma wana 50 euro no fafana mana taimako irkwe malhiri tutuma bana za Holland Mahmud Dok irkwe tan in kafa bara haika afana 20 euro no afana 10 euro no alfafa fana mana taimako na irkwe malhiri tutuma bana sai haika sinyo anasa euro no alfafa fana mana taimako irkwe ma bana irkur pati me fose za Hajiya Halima Taif kamme Aisha Yola ana 50 riyal no riyal weguna alfafa fana mana taimako na irkwe malhiri bana za Ummu Muhammad do Maka kamme irwe fo bar haika 80 riyal no aci 20 riyal alfafa fana mana taimako na 20 riyal pene mabara alfayu mana taimako 20 mabara koyi mana 20 mabara meho mana iftar irke malkhairi bana irwe mose irwe fo ba bara haika za hal ho Saudiya ni ngaba wana sa riyal no riyal don fana aci 30 riyal alfafa fana mana taimako 20 riyal makke ko bara mane ma zulfawu mana telefon fo kase nirte adonna duwa kano ngana notite ya ngaki 30 riyal pene makke ko bara iftar 20 riyal mabara koyi irke malkhairi bana irwe miyo sai za Saudiya. Dire na war kayin nan norno fu kamme irin yanzu Ahmed za Almai hadiyo tina ana fortoguno alfafa fana mana taimako irke malkhairi bana yanar we mafoza kandi na ba wana forto hinkano alfafa fana taimako irke malkhairi bana irin mana alfa ngaka burcuyani bariya Muslim irke malkhairi bana liwe mose ana fortofono fa fana mana taimako irke malkhairi tutoma bana Ali za Almai filan ba ana fortowicin gono alfafa fana mana taimako irke malkhairi bana Haji Zakariya za Belgique ana 20,000 no alfafa fana taimako irke malkhairi bana za Ireland Suleiman Touré ana fortowino irke malkhairi tutuma bana ase abarbanna Hajiya Bacci za Almai ngaba wabar haikana fortowino alfafa fana taimako da wiwa kurka ce alfafa fana mana taimako ka buru na irke malkhairi bana za Italy inyande Hakim na amaka yukan gono Italy ne bon wadandan kakan na forto waran za cinigu alfafa fana mana taimako irke kebe malkhairi bana ilbi secrétaire Ahmadu Rufai nar conseiller Yakub kan guri za Autriche ne bon wana forto weiduno alfafa fana mana taimako irke malkhairi bana abarbanna za Almai irwe mafo irke tamfon na amana yali dena au na mbar haikan na forto weguno irmana fa kudu suse to deya irino mainka rabbi torga amobara alfafa fana mana ti magrib mal khairi bana yana Hajiya Aisha za Jidda na mawabar haikana forto weguno alfafa fana mana ti mako karkanan norfaka a gono irinan de Mahmud do Holland forto weye nodi bara haika na samarse iduka ban macina nodi zakadam alfafa fana mana ti mako kuna ya jama'a haifu ka ur kamme ni no ceceya noriyo kalce zama bar waranza ya bar haika na taimako wace. Abarbanna derna borwaranzo haikan no deriba marga a kweko hunu za a mane sifa na riyal na euro a hatti forto zongu kene a hatti an kube forto zongu. Irgo ko al'umma kambar jam'iyya man al'umma mare irin suru norkari ceji alfawa mana diraw kuna abisaya den kurciri mako dangai kadiya ka borfo bano bana no borfo bano wo madiya bangano no borfo bano. Wallahi haikali ba wasu hinkate irin su ba alfawa ilme kuna irigal umma kambar jam'iyya man al'umma mare iri bisa bor zon hinkan na banna takriban na, amma bor waran zatiki ya kai ka haiwono na dukoton na roga di bor waran zaba tonton iri giya ka irpe bakasina kuna iri hin ka darawo te kuna ni ka haifa kan bacce gi ga kurgano alfa iri suru ka bal fawo ka haifi ƙarfe fo ka kawar se irin kakate bako. Irin misali zannar man alfa bariyatu Muslim irpe malhiri tutuba banase zange bongo akan na forto fo yanar wi mo za kan dinga bongo kan na forto hinka e tutuma bina gunu ka irgo na yi to kani forto wi ma jibril fo kasu na haifate iri hansine ya gunu zarbani o kuna ngano honce jirga irin su kan na bakasinari mai kuna haifa ƙarfe so ka kawar sai iri kuna bai fari mahunu kano cene cene iri hin ka darawote afai tutuma mako dangai ko ji ka bor fo man yo bano de hay daga yo kadiya ka bor fo bano ngani daga yo kadiya ka bor fo bano iri kuru ka weni be non bor fo na haifa yo asen go ko jama'a surani iri cinyo na zanga jibriyet hal jibriyet tago warkayi no go ko markino wasuru hay ƙarfe so ka kawano za jam iya da har kushiyo za jam iya da warkayi sai ni mama ir kurma suru hay ƙarfe so ka kawa ba mai sai mano ir marhan sino fan saka ka zarbano ka kuna ko iri no surano inna bari cinoci amma cin to wakati fuika ahima de don baboro tilasin nan malhirite dar man alfayi hima man bar tilasin nan ir malhirite alfawa mana alamar kuna. Kasi man nabiyo na rabo hon ka gono hunde si kan kamna irke man zarban na zarban wataka der ke bina bar kuna fo zarban no ambara irgo na iko karba kai ka te makun ma ka hai ka kuna goni ngar kuru dangayo ka ci baka irke ma ka irke ma ka irke ma ka tiki sube wa te alfai wa suru irke ganna irin ba cere me kuna ka ba cere na hai ka irke so ka kawase irkuru ma hun ka te mako wote hai karbo ko jama'a suran na wa suru irke ganna ba porto fortonol kuro dia karbano irin su donna ero guno dia karba irin su donna der ke ba biyo terseno asali tani der ke ke bir ba su basiri tani ko kai iri tun ka wuce na kuna da yayin su ka wuce na kuna maka ko haifo ce gi iri ne ka kai ni haika na dargo ko cino cina jamal go na iko karba hin ka biyo te amma ko te iri suru pe ga na haika iri cino kuna iri ko ga ci ko giye bor fatali amma ri zama suran no wasuru kabar haika irkai ƙarfe tanwo taimako kaka zarbano ka kuna gun irkuru bai haika bara haika bara ni zarbano irkai men ga tayo zarbana bisa to ase zarban ni su bakken nara iriyo kalyo nara a bara yo bonga ga zarban non majiya ka asir kera baka sene di a funtiyo karba hin ka kai ka hai zamete amma ni su kai ka ba kira mete kuna irke mal hiri bana jamu yaman al umma kurpati me fose ir ho labari subahin kabisa irgo ko no kuna bai fadi fo man fayo iri kamna zane ka kai so men tago zama mano haika haika duwa wa macene na haika ba kama wajina insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.